Laiza TV shiga lamang kaw na hkap jau la ga ai, July shata 15 ya, lamu kap shata 3 ja shata 11 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Hpakan ginra, Mawan Kaji, Mawan Kaba, Momo Layang Group yin kaw July 15 ya shani, hkying 11 minit 40 AM aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap kawn bungli bawm lahkawng lang, wa jahkrat gasat nna, jak sanat ni hte mung, wa gap gasat ai lam nga ai re. Nbungli bawm wa jahkrat bun ai majaw, makau grup yin dum nta ni hten za hkrum ai lam nga ai rai tim, masha hkra hkala ai lam nga n nga hpe gaw, tup hkrak garai n chye lu shi ai re. Gasat gala majan byin ai ten Hpakan, Tama Kawng kaw nna mung, laknak kaba gap gasat karum ai lam ni mung nga ai re. Shani ka-ang hkying 12 aten daram hta mung, Momo Layang na Gungmani wang langai kaw Myen hpyen gumshem dap ni, wan nat jahten hkawm ai lam ni galaw nna, Mai Nawng mare kata na mung shawa dum nta ni hpe mung, wan nat jahten hkawm ai lam ni galaw sai re hpe na chye lu ai re. July shata 13 ya shana daw, hkying 5 minit 20 PM aten daram hta mung, Momo bum laika sharin jawng kaw, nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai majaw, laika sharin jawng hten za hkrum mat ai lam nga ai hte, ya aten ginra mung shawa ni mung, tinang shimlum dum ai shara de hprawng yen shanu nga ai lam, shi saw Uru Brang shiga jaw da ai re. Mungnyang Indo maga hku nna Hpakan de htu shadut lung wa ai, Myen hpyen gumshem dap hte KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni Mai Nawng mare makau kaw gasat gala majan byin ai lam nga ai re. KIA masat 26 dap dung ginra maga de htu shadut lung wa ai, Myen hpyen gumshem dap hpe KIA hpyen hpung ni July 14 ya shani hkap shingla gap gasat ai re. Myen hpyen gumshem dap maga na gaw Hpakan de hpyen man kaba masum hpaw htim gasat nga ai re. Majan byin ai mare kahtawng grup yin na mare masha ni tinang shimlum dum ai shara de hprawng goi yen nga ra ai lam, dai ginra na mung mare masha ni tsun dan wa ai re. Mungnyang grup yin na mare kahtawng ni hkan nga ai mungchying mung shawa ni hpe SNA Pyithu Sit hte Myen hpyen gumshem dap ni mare kata hkawm sa hkawm wa lam maw hkan hkap nna sawk jep rim lahkawn ai lam ni mung galaw ai hpe na chye lu ai re. Hpakan ginra kata du nga ai Myen hpyen gumshem dap kawn, hkawm sa hkawm wa mung shawa ni hpe sawk jep ai lam galaw nna, gumhpraw shageng hpyi sha ai lam ni galaw ai hpe, ginra mung masha ni tsun shana wa ai re. Hpakan, Echan Ta Ya, Myauk Kung kaw shanu nga ai Myen hpyen gumshem dap ni, lai wa lai sa mung shawa ni a mawdaw leng masum tungbing ni hte gun rai htaw sha ai hpe, hkap jahkring na mawdaw langai kaw, Myen gumhpraw sen 45000 hpyi sha ai lam hte, n jaw yang gap sat kau na ngu nna hpyi shageng ai lam, ginra masha ni tsun dan wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn Hpakan ginra kata majan shabyi nna mung shawa ni hpe mya lu mya sha ai lam jahkrit shama nna, mara kata gap sat ai lam ni a majaw, ginra nga mung mare masha ni gaw hkrit tsang lasha hkawm sa nga ra ai re. Seng ai ni kaw nna mung mare kata hkawm sa hkawm wa lam, shani shagu san sagawn nna hkawm sa na matu, tsun sadi jaw nga ding yang rai nga ai lam, shi saw Uru Brang shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngu sai, Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.